Үөһэ Бүлүүтээҕи айылҕа харыстабылын инспекциятын иһинэн тэриллибит общественнай экология сүбэтэ быйыл тэриллибитэ төрдүс сыла. Хас сыл ахсын олунньу ыйы саҥатыгар экология сүбэтигэр араас идэлээх үлэһиттэр түмсэн айылҕа харыстабылыгар аналлаах тэрээһиннэри хайдах ыытары кэпсэтиһэллэр, инники былааннары ырытыһаллар. Быйылгы сүбэ мунньахха ордук ытыктанар сирдэргэ ураты болҕомто ууран харыстыырга наадатын эттилэр. Маны таһынан Үөһэ Бүлүүтээҕи айылҕа харыстабылын инспекциятын начальнига Василий Титов ааспыт сылга хаһыакка, телевидениеҕэ экология туһунан сырдаппыт дьоҥҥо бэйэтин анал бэлэхтэрин туттартаата. Онон бу кэлэр ылбытыгар, бу ылбытыгар биһиги улуус эмиэ бу айылҕа уонна биһиги диэн экологическай акциябытын быйыл кырыы битиэр ыраах кырыкый нэһилиэр оҥоруох буллубут. Оттон эмиэ бу куйуур күрэҕинэн тоҕо диэтэххэ айылҕа уонна биһиги диэн бу акция ити аатынан дааны руона бу биһиги дьоммутун эргэбитин айылҕаҕа таһаараммыт ыраас салгыҥҥа айылҕаны кытта алтыһыннаран уонна улун тутар хүлбэк кикинэ аан дойду уу күнэ онно ити күөлгэ балыктатан ити ойбон оҕолору кыралары улахаттары таһаараммыт ити ыытаары тэринэ сылдьабыт.